Ninón Sevilla con el director Emilio Fernández, en un detrás de cámaras cuando filmaban la película Víctimas del Pecado en 1940. Arturo Martínez, Irma Dorantes y el gran cantautor José Alfredo Jiménez. Camcia fue una yegua de raza pura sangre que alcanzó gran notoriedad en México, especialmente por su participación en películas junto al actor Pedro Infante. Rolando la Serie y Germán Valdés Tintán en La Habana, Cuba, a mediados de la década de los 50. Pedro Infante acompañado de la bella Elsa Aguirre en un descanso de la cinta Cuidado con el amor de 1954. María Félix con su hijo Enrique. Johnny Weissmuller con su esposa, la actriz mexicana Lupe Vélez, en su casa de California en 1933. Mario Moreno Reyes y Germán Valdés, en una reunión con la cantante norteamericana Rhoda Chase, llamada como la Dama de la Voz de Terciopelo, en el Centro Nocturno Íntime. Cantinflas con sus padres y sus 7 hermanos. En una escena de la película Vámonos con Pancho Villa en 1936. Kitty de Hoyos, en 1957. La diva del cine de oro Dolores del Río, y la gran comediante María Elena Velasco, mejor conocida como la India María. Jorge Negrete, el inmortal charro cantor, dentro de un avión junto a María Félix. Las divas de México, Elsa Aguirre y Dolores del Río, y el productor Carlos Amador en un evento social. Ignacio López Tarso, Gilberto Gascón, Ariadna Welter e Ismael Rodríguez en evento cinematográfico. Se puede observar, al fondo, al actor Roberto Cañedo. Pedro Vargas con Walt Disney, cuando interpretó a un cura en la película The Littlest Outlaw, en 1953, en San Miguel de Allende. Evangelina Elizondo, con Arturo Martínez en la película Amor que malo eres, en 1952. Kitty de Hoyos, partiendo rosca de Reyes con otros actores, en enero de 1960. María Victoria, viendo una revista en su camerino, en 1950. Ana Luisa Pelufo, en 1959. Gloria Mestre, en lo alto del Hotel Reforma de la Ciudad de México, 1956. Jaime, Emilio, Fernando, Agustín, Mercedes y Rogelio Fernández. Los hermanos Valdés. Rosita Quintana, Gustavo Rojo, Ana Luisa Pelufo, Tongolele, María Victoria y Chabelo en el año 2002. Don Andrés Soler, su hermana Mercedes Soler, con su esposo Alejandro Changerotti, Josefina Escobedo y su esposo Carlos López Moctezuma. Pedro Infante Cruz, recién llegado a la capital, en un cuarto de azotea en la calle de Ayuntamiento, casi enfrente de la XEW, en 1939. Detrás de cámaras de la película, Ustedes los ricos, en la foto, Blanca Estela Pavón, Pedro Infante, Evita Muñoz Chachita, La Guayaba, La Tostada y el equipo técnico. Germán Valdés, Manolín, Chilinsky y Marcelo. En una entrevista al famoso director Emilio Fernández. Agustín Lara muy feliz en alguno de sus viajes. Dolores del Río, Emilio Fernández y el fotógrafo Gabriel Figueroa. Dolores del Río, durante una sesión fotográfica para un reportaje propagandístico desde la Ciudad de México en 1943. Pedro Armendáriz, captado junto a la vocalista de la Sonora Matancera, la cantante Celia Cruz. En el set de grabación de la película Cielito Lindo.
Antonio Aguilar con el famoso director Ismael Rodríguez. Anabel Gutiérrez, Andrés Soler y Evangelina Elizondo, filmando la película Amor de lejos en 1954. Muy jóvenes, Fernando, Andrés, Domingo, Julián y Mercedes Soler. Durante la celebración del bautizo de su sobrino Mario Alberto, ambientando la celebración las hermanas Elsa y Alma Rosa Aguirre, en 1954. En julio de 1957, en el Salón Candiles del Hotel del Prado, se llevó a cabo la ceremonia de premiación del Ariel, a lo mejor de 1956. El secretario de Gobernación puso en manos del actor Rodolfo Landa, en ese entonces secretario general de la ANDA, el Ariel otorgado como un homenaje póstumo a Pedro Infante. Pedro Infante, en una comida de negocios en 1954. Imagen detrás de cámaras durante la filmación de la película La Oveja Negra. Pedro Infante, con Tomás Escamilla Alvarado, músico de cabecera del actor. Pedro Infante en la monumental Plaza de Toros de la Ciudad de México, en un festival dando apoyo al candidato presidencial Adolfo Ruiz Cortines. La inigualable belleza de Marga López. Carmen Montejo, Rosario Granados, Miroslava Stern y Fanny Chiller, mientras grababan la película Secreto entre Mujeres. Elenco de la cinta Cartas Marcadas, una gran producción del cine mexicano. La hermosa y talentosa Elsa Aguirre, siempre recordada y querida por el público. Germán Valdés, junto a su hijo Francisco Valdés, y su primera esposa, Micaela Vargas. Sandro de América, junto al maestro Armando Manzanero. Enrique Guzmán, Cantinflas y Javier López Chabelo. Mario Moreno, Cantinflas, maquillándose para uno de los números en sus inicios en las carpas. Germán Valdés, estrechando la mano de Luis Aguilar. Libertad Lamarque, junto a su única hija, Mirta Romero. Sara García en su juventud, junto a su esposo Fernando Ibáñez, y la hija de ambos, María Fernanda. Carmen Salinas, cuando apenas comenzaba su carrera actoral. Pedro Infante en sus inicios musicales, antes de ser famoso. Ramón Valdés fue quien ayudó a Angelines Fernández a entrar dentro del elenco de El Chavo. Tenían una entrañable amistad. Nuestro querido Resortes, dando muestra de su talento en el baile. El gran elenco de la cinta Tierra, junto a su director Miguel Zacarías, Pedro Armendáriz y Zuli Moreno, en 1951. Pedro Vargas y Libertad Lamarque en una escena del filme Rostros Olvidados, en 1952. El pueblo cubano, recibiendo a Jorge Negrete para una presentación en la bella isla de Cuba. Javier Solís, en brazos de sus padres adoptivos, Valentín Levario y Ángela López. Un día memorable en la vida de Pedro Vargas, en su matrimonio con Teresa Campos. Miguel Aceves Mejía, junto a su esposa Antonia Martínez y su hijo. Carlos Villagrán, Juan Gabriel y Ricardo González Cepillín. Anita Blanche, Abel Salazar, Julián Soler y David Silva. Jorge Negrete admirando a su amada María Félix. Marga López y Arturo de Córdoba. Rocío Dúrcal, en su matrimonio con Antonio Morales Barreto, conocido como Junior. Uno de los momentos más felices de Jorge Negrete y María Félix, en el banquete de su boda. Pedro Infante y Carmen Sevilla, durante el rodaje de la cinta gitana Tenías que ser. Carlos López Moctezuma, y de quien se convirtió en su esposa, la actriz Josefina Escobedo.
Pedro Armendáriz, junto a sus padres Marga López, Libertad Lamarque, Arturo de Córdoba, Cantinflas y Dolores del Río. Sonia Furió y el periodista Enrique Vidal. Doña Prudencia Grifel y Angélica María. Evita Muñoz, Chachita, con su mamá. Valentín Trujillo. Leticia Perdigón, Arturo Beristain y Meche Carreño. Repasando el libreto de la película Pepe el Toro, en 1953. Fernando Luján, Alejandro Changerotti, Andrés Soler con Primos y Tíos. Asamblea de la Anda, con Jorge Negrete y Mario Moreno, Cantinflas. Gustavo Rojo, Irane Ori, Antonio Edwards y Carmela Stein, mamá de Ana Patricia Rojo. Silvia Pinal, junto a su hija Silvia Pasquel y su esposo Enrique Guzmán, llevando a su hija Alejandra Guzmán en brazos. Grandes artistas de la música y del cine de oro mexicano, reunidos en una misma gala. El popular Emilio Fernández, junto a Columba Domínguez, quien estuvo junto a él hasta sus últimos días. Un pequeño Alejandro Fernández en brazos de su padre Vicente. María Félix y Jorge Negrete, junto al hijo de la doña, Enrique Álvarez Félix. Jorge Negrete, el charro cantor, acompañando a Gloria Marín en el bautizo de su hija. Irma Serrano, la tigresa. Marcela López Rey, Renata Seidel, Vicente Fernández y Sara García en El hijo desobediente. Pedro Armendáriz, junto a Elvira Quintana, María Duval y Antonio Aguilar, posando en el detrás de cámaras de la película Dos hijos desobedientes. Una reunión de lujo con Juan Gabriel, Libertad Lamarque, Lucha Villa, Amalia Mendoza y Lola Beltrán. Amanda del Llano recibiendo un premio Ariel por mejor coactuación femenina, por su talento en la cinta La rebelión de los colgados. Y Marga López, reconocida con un premio Ariel a mejor actriz por su participación en la cinta, La entrega en 1955. La hermosa pareja formada por Joaquín Pardavé y su esposa Soledad Rebollo. Carmen Salinas, junto a Pedro Infante Jr., Andrés García y Raúl Anda. Andrés Nieto, el primer esposo de Flor Silvestre. De esta relación nacería su primera hija, Dalia Inés. Pedro Armendáriz, junto a su hijo Pedro Armendáriz Jr., durante los descansos que tenía cuando se encontraba rodando la cinta La Perla. Pedro Infante junto a su madre, Doña Cuquita. Amalia Mendoza, Lucha Villa, Lola Beltrán y el popular piporro, Eulalio González. Chabela Vargas en compañía de su madre, Herminia Lizano, y su hermana Elenita Vargas. Rafael Banquels, junto a su hija Silvia Pasquel. La tigresa, Irma Serrano, junto a Vicente Fernández, un momento en el cual coincidieron en una presentación. Fernando Soler, Marta Roth, Felipe de Alba, Isabel del Puerto, Alma Delia Fuentes, Eugenia Galindo y Carlos Riquelme en la filmación de Una familia de tantas. Luis Aguilar, junto a su segunda esposa, Rosario Gálvez, y su hijo, Luis Aguilar Doblado, fruto de este matrimonio. Evita Muñoz Chachita, junto a su esposo Hugo Macías, con su hija Eva Marta en brazos. Antonio Aguilar, junto a quien fue su primera esposa, Otilia Larrañaga Villarreal. Así, se casó el querido don Ramón con Araceli Julián, en compañía de su madre, Guadalupe Castillo. Rafael Banquels, junto a su hija Rocío, su nieta, y Rogelio Guerra. Dos ídolos en una misma fotografía. El gran Javier Solís, junto a la sentimental Flor Silvestre. Dos grandes de la música que marcaron el corazón de multitudes, Camilo Sesto y Rocío Dúrcal. Silvia Pinal, Pedro Infante
y Blanca Estela Pavón en la película La mujer que yo perdí en 1949. Pedro Infante, Yolanda Varela y Jorge Negrete, detrás de cámaras de la película Dos tipos de cuidado en 1953. Pedro Armendáriz, al comienzo de su carrera actoral. José Alfredo Jiménez, acompañado de su hijo, José Alfredo la Jiménez hermosa Gálvez. Katy Jurado y Marlon Brando, una pareja que dio mucho de qué hablar en el cine mexicano y en Hollywood. Dos grandes personajes de la época de oro, el gran Luis Aguilar, junto a Antonio Espino y Mora. Mario Moreno, Cantinflas, en compañía de su madre, María de la Soledad Reyes Guízar. María Félix, junto al ídolo Pedro Infante, en una presentación especial convocada a beneficio de la restauración de la vieja Basílica de Guadalupe en 1954. Emilia Guiú y Pedro Infante en su matrimonio, durante el rodaje de la cinta Angelitos Negros, en el año 1948. Sandro de América junto a Palito Ortega y Leonardo Fabio. En 1953, María Félix despide a Jorge Negrete, siendo acompañada por su hijo Enrique Álvarez Félix y Andrés Soler. Pedro Infante, Ruperto Prado, Irma Dorantes, quien estaba embarazada de Irmita. María Elena Márquez, junto a su hija María Elena Torruco. El Santo, Manolín, Chelelo, Tintán, Ramón Valdés, Cantinflas, Chabelo, entre otros. María Félix y la querida Lola Beltrán eran grandes amigas. Silvia Pinal, junto a Tintán, y Rafael Alcaide, en compañía del director Gilberto Martínez, detrás de cámaras de la película La marca del zorrillo. Sonia Infante, Juan Gabriel e Isabel Pantoja. Carlos López Moctezuma junto a Emilio, el Indio Fernández, en el detrás de cámaras de la cinta Maclovia. Pedro Infante, junto a Jorge Negrete, en el rodaje de la cinta Dos tipos de cuidado. Yolanda Montes, mejor conocida como Tongolele, junto a sus gemelos y padres en la filmación de la cinta Los Tres Alegres Compadres. Pedro Armendáriz, Andrés Soler y Jorge Negrete. Blanca Estela Pavón junto a Ismael Rodríguez, Lilia Michel y Antonio Frausto. Pedro Infante junto a María de los Ángeles Muñoz Rodríguez, conocida como La Panchita, y María Victoria, Resortes y Germán Valdés. En la fotografía, de derecha a izquierda, Leticia Palma, Carmen Montejo, Conchita Carracedo, Andrea Palma y Rebeca Iturbide. Pedro Infante, junto a Irma Dorantes y su hija, recibiendo un premio Ariel en su casa por mejor actor en la cinta La vida no vale nada. El ídolo no había asistido a la ceremonia porque pensaba que no ganaría. Los hermanos Soler. Pedro Infante y Amanda del Llano, jugando con las cámaras cuando filmaban la cinta Pepe el Toro en 1953. Angélica María, junto a Lola Beltrán y Aida Cuevas. Sara García en compañía de Ángel Infante y José Elías Moreno. Dolores del Río junto al director Emilio Fernández, sosteniendo una foto de la actriz, realizada por la artista Rosa Rolanda en 1948. Fernández, retocando el maquillaje de Columba Domínguez para el rodaje de la cinta La Bien Amada. Ramón Armengol y Jorge Negrete, cuando conformaban el dúo The Mexican Caballeros. El elenco memorable de la cinta Mi esposa y la otra. Grandes talentos del cine mexicano. Carlos López Moctezuma, junto a Pedro Armendáriz y Luis Beristain, en la cinta Carne de Presidio en 1952. Silvia Pinal, 4 veces ganadora del premio Ariel. Jorge Negrete, alistándose para la grabación de la cinta Dos tipos de cuidado.
Germán Valdés Tintán, en el detrás de cámaras de la cinta El Vagabundo en 1953. Pedro Infante en una presentación especial para la XW, interpretando a uno de sus personajes de la cinta Los Tres Huastecos. Tomás Méndez, Agustín Lara y José Alfredo Jiménez.